Xk'eemaq junaq sa' li xch'ool li yo chaq chi ok, re naq tqeek'a ajwi' li xsahil qach'ool naq yo chaq chi k'ulunk li qakomon. Sahil ch'oolej cho'q eere cho'q qe sa' komonil. Jo'kan naq b'antiox eere komonex, yo chaq chi k'ulunk li qakomon li qawaawilaq li qanajwan chiru chiru aj hoonal a'in te'xlaq'ab' rib' chiru li Qaawa' Dios, te'xye li raatin, te'xye li raatin chi anchal xch'ooleb' b'ar wi' naq li Qaawa' Dios te'laq'ab'aaq chiru li hoonal a'in. B'ar wi' naq li Dios ok re chi aatinak sa' xb'een lix yu'ameb' sa' xb'een li qayu'am. Jo' chankiru li qataqlankil xb'aan li Qaawa'. Li Dios ch'ina-us nokooxtaqla wi' ch'ina-us li na'ajej yooko chixkawresinkil sa' komonil rik'ineb' ralal xk'ajol li Qaawa'. Jo'kan naq b'antiox b'antiox eere, yookeb' chi k'ulunk li qakomon, yookeb' chi k'ulunk li qawa' Abelardo, li qana' Juana, Chiru a hoonal a'in ok re xyeeb'al li raatin chiru li Qaawa' Dios. Te'xk'e li juramento chiru li Qaawa' jo' xinye komonex naq li Qaawa' Dios li naxlaq'ab' maa'ani chi naru naqach'oqe. Chena'us nokox'ok wi' li Nimajwal Dios, ab'anan yal laa'o ink'a' naqaj li ok, ink'a' naqaj jelok rik'in li Dios nokooxuwak. Pero timil, timil, timil nokooxb'oq li Dios, nokooxq'unb'esi li Qawa' Dios. Nokooxq'unb'esi li Nimajwal Dios sa' li hoonal a'in komonil. Jo'kan naq b'antiox eere chiru li hoonal a'in yookeb' chi k'ulunk li qakomon. Ut nokoowiq'la komonil. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej, jo'kan taxaq. At inDios at inYuwa', nantz'aama chaq aawe Dios sa' li hoonal a'in. Jo'ikeb' laa teelom jo' laat anajwan xe'k'ulun sa' laa wochoch, a Dios, b'ar wi' naq ok eere chixsumenkil chiru laj k'anjel chiru li Qawa' Dios. Jun t'orol ka't'orol li.